Ngelixa silapha ke sele ixesha likekele inkqubo ibhokoxekile ngoba kaloku sekufutshane phambili kunasemva. Nditsho njalo kuba singena kwiyuro yokugqibela yenkqubo. Nangona ke sigadlele kangangoko kodwa ke noko uvimba wethu usathe gabhu. Qhubeka ubukele le nkqubo yakho uyithanda kunene. Ewe, nawe uyithanda kunene le nkqubo? Kakhulu. Khawuzibethe isifuba. Uthi kuthe ndilapha. Khawuzibethe isifuba, khaziraphe isifuba. Dimlo. Yes. Ayike ngenene sele sixathule umthamo ubonakalayo kwinkqubo yanamhlanje. Kodwa ke siza kuqhuba ngale yure ngongathi siyaqala singenazo ke kwa iimpawu zokudinwa nokunxapha. Kaloku singapho besebenza kaloku de kunqandwe. Kwaye ke kwelityeli siyakuthi sinqandwe lixesha. Masingalibazisi isindindize ibhekile mayize maxhekweni. Masijonge mbukeli amanqaku aphala phambili. I, fighter Busisiwe Joyce Mkhwebane, solemnly declare that I will abide by the aims, objectives, and radical policies of economic freedom fighters. Owayesakuba ngumkhuseli woluntu advocate Busisiwe Mkhwebane ubhengeze ngokusesikweni ukuba sele elilungu le-Economic Freedom Fighters. Andinanto undize kanye nkosi ndize kanye nkosi yam. Molweni makhaya, igama lam ndingu Ikhona, ndiyimvumi. Zenihlale ke nibukele Ekhaya Jikelele apha ku SABC Plus. Nonwabela izinto ezifana nezemidlalo, ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya. Ningahambi. Umkhuseli woluntu ogxothiweyo uBusisiwe Mkhwebane uthi uzibandakanye neqela le-EFF ukunceda abantu abangathathi ntweni kwaye isigqibo sakhe asinanto yakwenza nokugxothwa kwakhe. Mkhwebane ukutsho oku izolo. I'm here. This is my political home now. I'll be learning the ropes from my colleagues and fellow commissars and fighters so that we can continue and protect the poor and the marginalized. So I joined EFF because I could relate to the 7 cardinal pillars. I joined EFF because our people are landless, and EFF is saying they would make sure that they expropriate the land without compensation. I joined EFF because I believe in the fact that the state should be the owners. The state should be creating an enabling environment for the poor and the marginalized, especially on issues of economy. We should be owning the economic structures which are there, the banks, the insurance companies and everything. And as well, the issues of the health system, which is not benefiting the poor and the marginalized. Education should be free and all those. So that's why I made sure that I joined EFF and believing in economic development, believing as well in the issues of state bank. So I could relate to that. Hence, as the public protector, I always said, I will protect the poor and the marginalized. And this is giving me an opportunity to continue doing that. Umlo wasenkundleni wobukhosi bakwaZulu uza kuqhubeka kwinkundla ephakamileyo yasePitoli namhlanje. Umninawa kakumkani uMisizulu kaZwelithini uNkosana Simakade Zulu ume akagungqe kwelithi bebengenalo igunya lokumisela inkokheli uMisizulu kaZwelithini njengengonyama yesizwe samaZulu ngonyaka ka-2021. Inkundla ephakamileyo yaseRhawutini ePitoli isichithile isicelo somphathiswa wemicimbi yezekhaya uGqirha Aaron Motsoaledi sokubhena isigqibo senkundla malunga neempepha mvume zabantu baseZimbabwe abangenazimpepha kweli.
Ngenyanga yeSilimela, inkundla yabhengeza ukuba isigqibo somphathiswa sokurhoxisa amaphepha-mvume ngaphandle kokubonisana singekho mthethweni kwaye sichasene nomgaqo-siseko. Inkundla yandisa amaphepha-mvume kungenyanga ezili-12 ukuvumelana ukubonisana kwabo bachaphazelekayo. Umongameli waseMelika uJoe Biden uza kundwendwela ilizwe lakwaSirayeli ngomso ukuya kudlala indlebe nenkulumbuso yakwaSirayeli uBenjamin Netanyahu. Oku kubhengezwe ngunobhala welizwe laseMelika uAnthony Blinken okhankanye ukuba uBiden uyoqinisekisa kwakhona umanyano nelizwe lakwaSirayeli. On Wednesday, President Biden will visit Israel. He's coming here at a critical moment for Israel, for the region, and for the world. And he's coming here to do the following. First, the President will reaffirm the United States' solidarity with Israel and our ironclad commitment to its security. President Biden will again make clear, as he's done unequivocally since Hamas's slaughter of more than 1,400 people, including at least 30 Americans, that Israel has the right and indeed the duty to defend its people from Hamas and other terrorists and to prevent future attacks. Ukanti ke uBlinken wongeze ukuba iMelika kunye neIsrael baza kuthukuthukuza isisombululo sokuba uncedo lufikelele kubemi baseGaza. The President will hear from Israel how it will conduct its operations in a way that minimizes civilian casualties and enables humanitarian assistance to flow to civilians in Gaza in a way that does not benefit Hamas. To that end, today, and at our request, the United States and Israel have agreed to develop a plan that will enable humanitarian aid from donor nations and multilateral organizations to reach civilians in Gaza, and them alone, including the possibility of creating areas to help keep civilians out of harm's way. It is critical that aid begin flowing into Gaza as soon as possible. Ngaphambi kokuba uphume mbukeli uye kwindawo ngendawo okanye emsebenzini uye esikolweni naphina apho uyakhona qiniseka mbukeli into yokubana uxhobisekile ngokuqhubekayo kwisimo sezulu. Rhabula ungafinci.
Enkosi kwakhona ngokuba uhlale nathi apha ekhaya jikelele, ikhaya lothando, ikhaya lemfudumalo, ikhaya lenzondelelo. Kanti ngokumbukeli singena kwisigaba osithanda kakhulu apho kaloku sijonga ama-trends ezo ke ziphala phambili phaa kumakhasi onxibelelwano x.com. Ake sijonge ke uba zeziphi i-hashtag eziphala phambili. Hashtag Durban, hashtag King Misuzulu. Xa siqala ke mbukeli sijonga u-hashtag King Misuzulu. Inkulumbuso yesizwe samaZulu ekhothamileyo uPrince Mangosuthu Buthelezi kufunyaniswe ukuba ibingenalo ilungelo lokutyumba ikumkani uMisuzulu kaZwelithini. Oku ke kusuka kwibhunga yendlu yamakhosi yakwaZulu kunye nenkosana uSimakade Zulu kaZwelithini nabatyhola ke umongameli uCyril Ramaphosa ngokuhlutha indlela yokwenza esezimbalini nelandelwayo yokukhetha ikumkani. Inkundla ke ephakamileyo eRhawutini yiyo edandalazise ezindaba yaye kungoku nje ezindaba ziyaphikiswa. Usapho lwakwaZulu lwamakhosi lulo olunezigunyaziso sokutyumba ikumkani yakwaZulu. Umongameli ke yena wakudibanisa intloko nosapho lwamakhosi uya atyumbe oza kuthatha isihlalo sobukumkani emva kokuba kulandelwe yonke imithetho. Oku kusuka kwibhunga lamakhosi akwaZulu Natal nelithi intlanganiso yango-2021 neye yabona ukumkani uMisuzulu etyunjwa ayizange ilandele izithethe nendlela yokwenza. Hey! Masike siphawule babathini na ke apha ku-x.com. Utubukiwe, the main argument was that the President Cyril Ramaphosa acted beyond his authority by certifying King Misuzulu kaZwelithini as the new Zulu king after the passing of his parents. The court heard that the rightful heir to the throne is Misuzulu's half-brother, Prince Simakade Zulu. Masikhangele omnye uba uthini yena izimvo zakhe. Uthi ke yena ke uSiphedludla, President Cyril Ramaphosa's argument that he did not receive Prince Simakade's letter objecting to King Misuzulu's nomination is going to be his Achilles heel in this application. Insumane masivo landelayo azania uthi King Misuzulu is 100% royal blood. Prince Simakade is born outside wedlock. King Misuzulu, the only child whose imbeleko, animal skin used to carry a child on parents' back, was of a lion. When he entered the kraal, it was cloudy and dark, but when he came out, the sun had come out. Hey, ababukeli banezimvo. Zizimvo ezo ke zababukeli bephefumla ngale ngxwabangxwaba engathi yaqhubeka phaa kwindlu yobukhosi. Chunce bembukeli sijonge i-hashtag yesibini uba ithina, hashtag Durban. Well, mbukeli ke abakwa-South African Weather Services baye bakhupha isilumkiso esikwisigaba sesithandathu sezikhukhula ezimandla kwiphondo lapha KwaZulu Natal. Bakwalumkise uluntu ukuba le mozulu emaxongo ingaba yingozi kwimpilo zabantu yaye ke ikhokhelele kwizikhukhula zendlela, iibhlorho nezindlu. Mbukeli kuyabonakala into yobana ngenene phaa kwiphondo laKwaZulu Natal behlelwe lilifu lemnyama, intuthume ezimandla zitshabalalisa kakhulu. Iphondo eli kulindeleke ukuba lifumane ngaphaya kweemilimeters ezi-50 zemvula, ukanti iphondo laseMpuma Koloni nalo linikwe isilumkiso ekwisigaba sesihlanu sezikhukhula kule veki. Oomasipala abambaxa iKing Sabatha Dalindyebo, Nyandeni, Port St Johns neWinnie Madikizela Mandela baza kufumana phakathi kwe-50 ukuya kwi-100 leemilimeters zemvula. Cacile bakusezaba nzima. Masikhangela baphawule bathini ke apha ku-x.com. Uthi ke uwelekazi African Spring, the videos have started. It feels like April 2022 all over again. Floods in April also started on Monday. Be safe out there. Masikhangela olandelayo uthini uZenani Manqele uthi hope everyone is safe in these heavy rainfalls in Durban. Siyazikhumbula ke nezamvula bezike zanetha kakhulu ngo-April. Masikhangela olandelayo uthi we won't make it to Wednesday without flooding.
Ezo ke mbukeli zizimvo zababukeli okanye bathe baphefumula pha ku-x.com. Siyathemba ke mbukeli into yobana uba ngaba mhlambe ukulama imandla njengoko kaloku u-South African Weather Services iye wakhupha esi silumkiso, ababukeli bazawuqiniseka into yokubana baphephile, nabaqhubayo ezindleleni wena Nanti abaqiniseka into yokubana baqhuba ngononophelo, kuba siyathanda into yokubana nonke niphelele apha ekhaya jikelele. Singathanda kaloku mbukeli into yokubana sikuxhobise ukuba ezi ke zizimvo zabantu abathe baphawula pha ku-x.com kwaye ke azinxulumananga nenkqubo ye-SABC kwaye ne-SABC apha ekhaya jikelele. Masisiqhwi pha evenkileni kusekuninzi esibaphathele kona ababukeli, right Nadia? Saphuphuma uvimba wethu, siyabuya kungekudala. Enkosi ngokusi uba nihlale nathi apha ekhaya jikelele. Kanti ke abafundi baseWits kwi-Xhosa Cultural Union bedibene nabafundi bedyunivesithi yasePitoli babhiyozele kule mpelaveki ngomcimbi onjongo zikuphuhlisa ibuyambo. Bakwenze oko ke ngokuqwalasela kubutyebi besiko lakwaXhosa yaye baphuhlise ubuhle bokungafani. Lo mcimbi ke wesihlandlo ububhiyozelwe phantsi komxholo othi ibuyambo mzontsundu kwidyunivesithi yaseRhawutini. Rhabula ungafinci. iXhosa Cultural Union of Students ngokuhlanganyela nabafundi beYunivesithi yePitori babambe umnyanya wokugidinga imvelaphi yabo ngaphasi kwesiqubulo esithi ibuyambo mzontsundu eWits University eJohannesburg. Abantu bebakhambela umnyanya lo bebaphelele ngevunulo yabo yesiXhosa, bebadlegana ngegida abafundi batshengisa ukuzikhakhazisa ngemvelaphi yabo. Umnqopho wokugidingwa komnyanya lo bekuqinisa ibumbano ngesiko lamaXhosa kunye nokukhuthaza ukuphakanyiswa kwamasiko nokulonda ilimi lesiXhosa ebafundini ababuye endaweni ezihlukeneko abafunda eWits University. Namhlanje bekuhlangene abantwana abalapha eYunivesithi iXhosa Cultural Union of Students kunye nabo babengabanye abebekhona apha eYunivesithi bezili bezokuxhasa. Injongo yayo ke bebethe yibuyambo mzontsundu ukuzofundisana ngobuntu nokuzingca komntu omnyama nokuzazi apho avela khona. Into ebalulekileyo ke into yobana abantwana xa bezofunda kwezi dyunivesithi kwidolophu ezinkulu bangazilibali apho bavela khona. Abahleli bomnyanya lo nabo bawuvala umlomo ngomnyanya lo. iXhosa Cultural Union of Students yenzelwe ukuba bonke abantu abasuka eMpuma Koloni ibe likhaya labo lesibini xa besuka apha, sibe bantu singabanga abantu abanye. Culture and traditions zethu singabantu abangamaXhosa azifeli ezandleni zethu kwigeneration yethu. Yiyo lonto silapha namhlanje, yiyo lonto ilapha ne-UP namhlanje ubona ngaba masibumbaneni singabantu abaphuma eMpuma Koloni, izizwe zonke eziphuma eMpuma Koloni ubona masibumbaneni singamaXhosa. Okhunye ukuthi abafundi bafundisane ngamasiko nokukhuluma ilimi lesikhabo, banikelane nesekelo emfundweni zabo. Hlangana nemvakashi bezikhambela umnyanya lo zinithunywa zobukhosi bamaXhosa kunye nebekamzilikazi belizwe leZimbabwe. Kuyadingeka ukuthi siwabone kuzo zonke izikolo ngoba ukuthakazelela kwabantu abatsha imbali nosiko lwabo kuyasikhulisa isizwe, sibe nesiqu, sibe nempande eziqinileyo. Kusho ukuthi siyabona ukuthi abantwana bayafunda ngesiko lakithi thina singabantu abamnyama ngoba engibonele kuhlangana izizwe eziningi lapha noma kade kukhulunywa ngokuthi kuwumgubho wamaXhosa bekungahlukaniswa ukuthi mhlambe kushiwa individual ama-tribes kodwa bekuhlanganiswa wonke ukuthi uyimpondo, umXhosa, umbhaca, nathi siyisizwe sikamzilikazi kodwa sibona ukuthi kube kuhle ukuthi sibe kule ndawo, kube intokozo enkulu kakhulu ukuthi sibe kule ndawo. Bezikhona nembongi kilomnyanya. Kakunamhlanje sizingwembi isifuba, kakunamhlanje sithi nali khwelo liyavakala, kakunamhlanje sithi makubuye lwembo. Kanti abafundi bebakhambela umnyanya lo bathi kuqakathekile ukuzikhumbuza bona ungubani nanyana ngabe ukuphi. The main purpose of i-event lesikuyo namhlanje ukuyiqhakazisa like ezithina abantu abamnyama and different cultures. Si-youth yenkolo yakwantu ekhayeni lomoya ukuthi sizozigqaja sizobabonisa ukuthi masihlangele siyabantu abamnyama sizopresenta izinto esizaziyo inhlanga zethu ngoba sibuyela embo. Lusisi ukuthi namhlanje sibe lapha sizobhiyozela lo mcimbi kanye lo msitho ngezizathu zokubana kufuneka sigcine inkcubeko yethu nokokuba sikude namakhaya wethu kodwa sihlale sigcinile inkcubeko yethu iphila. Okwesibini kubaleke kakhulu khona ukuze sizazi ingcambu zethu so that
ngokukhona ukuze sikwazi ukubana sizazi into yobana sibheka phi. Ulutsha olulwa ngoku luyaphulukana nobuwena balo, kwengoku sifuna ukubuyisa loo nto umuntu aziqhenye ngobume bawo sitho siconnect nezihlwele zethu. Njengomana nawo umbukela uzibonele ekhaya lo bekumnyanya wokugidinga nokuthuthukisa amasiko ahlukeneko ahlele bafundi abakhuluma ilimi lesixhosa eWits University. Endabeni ze-SABC ngingudlozi Mnisi. Wuntshuma sibambe ngazibini pha kudlozi Mnisi ngenene izawubuya le-Afrika. Ngoku ke kumagumbi ethu osasazo sihleli kunye noSange Mhluzi noNtyantyambo Funda, abafundi bedyunivesithi yaseWits. Bazosichazela ke mbukeli into yokubana banzi ngayo le Xhosa Cultural Union. Masipotise sinamkele Ekhaya Jikelele naze nabahle. Inkosi Niyaphila? Siyaphila Nkosi akhona kunjani konke? Ndiyaphila nami. Yazi umuntu xa seyinxibe isixhosa evathile emhle enje, ngiyathanda ukusazi isiduko sakhe. Ndizawuqala ngawe. Mina msasazi ndingumamjoli, umamushe uthwesa uqubulasho nomngoma. Halala. Ngasizini ngoqhinebe uquququ uzidonge ezithathu ndiphuma pha edutywa. Idutywa idolophu sukuma bakubone. Senamkela kwinkqubo yethu Ekhaya Jikelele. Ngaphambi kokuba sihlabele mgama, ndiyathanda mhle kakhulu lo mboniso esandula ukubona kwidyunivesithi yaseWits. Ndifuna nisixazele ngabanzi ngayo iWits Cultural Union. Ithini injongo yokusungula le union? I-Xhosa Cultural Union of Students likhaya labafundi abasuka eMpuma Koloni abaphansi kwekumkani ngekumkani. Apha ke eWits siyi-Xhosa Cultural Union of Students sibumbene sonke silapha eWits. Ningathi mhlambe njengoku sithi ngabafundi abaphuma kwiphondo laseMpuma Koloni ukuseka nokusungula lo mbutho, ungathi mhlambe yiphi imicelimngeni enathi najamelana nayo, kuba kaloku siphila kumaxesha bathi 21st century. Ngoku umfundi xa uzamkrweca benibakrweca okanye benibamema nisithi bazibandakanya nantoni xa nibabiza kulo mbutho? Okokuqala injongo yale society kuba siyiqale kukuba xa sisuke eMpuma Koloni iRhawuti inkulu kakhulu kwaye ke eWits nayo inkulu kakhulu. Ngoku ke xa silahlekayo singabantwana singabafundi senza ke ngokuba singalahleki singebodade nosisi, kuba nelasemzini asilazi. Xa sibuza omnye ngokolunye uhlanga kufuneke sithethe elasemzini. Ngoku ke kuba nzima sithi singabafundi sithethe elasemzini xa siphuma eMpuma Koloni. Ngoku ke ngundlela lula lo kuba abafundi xa besuka eMpuma Koloni besiza eRhawutini bakwazi uba badibana nodade wabo nosisi babo apha eRhawutini. Inhle kakhulu lonto, inhle kakhulu. Nawe Ntyantyambo uthe wabe kanti uyazibandakanya nale union. Ungathi mhlambe wena ezintoni othe wazizuza emveni kokuba uthe hey nami mandikhabule ndifince? Zininzi kakhulu sisi, zininzi kakhulu. Siyafunda ngenkcubeko yethu, siyafunda ngamasiko ethu, kodwa eyona nto ibalulekileyo kukuba naba xa sikwizpaces ezifana neWits sifunde nangezinye izizwe. Ngeyona nto ke mna ke endiye ndayifunda kakhulu apha siyesafunda siyesahlangana ne-Khomanani societies neZulu societies, apho sithi ukubana ngaba asiphelelanga ekufundeni ngamasiko esiXhosa nangemvelaphi yethu kuphela, kodwa siyakulangazelela nakhona ukufunda nangezinye izizwe. Nifunda nakwezinye izizwe kuba siyasabona nakulomboniso ubukhona ubana mhlambe kuye kwaba khona nabanye abantu abasuka pha kwelikamzilikazi. Siyaqonda into yobana kune-issues zokubukelana phansi, mhlambe ufumanisa into yobana umZulu nomXhosa abavani kuba babukelana phansi, issues ze-tribalism. Ingaba mhlambe lo mbutho wenu uzilwa njani izinto ezifana nezo ukuze singama-Afrika sibumbane? Eyona nto ibalulekileyo kukubona ngaba zonke izinto ezithethwa ngabantu ngeso sizwe eso ungazihoyi, yiya wena uyokuzibukelela ngokwakho, uyokuzivela ngokwakho. Banothando kakhulu abanye abantu xa usiya uyokuzivela ngokwakho. Uthe ngumaqhineba bane? Ndingumamjoli. Mamjoli. Mamjoli siyayazi imbali yedyunivesithi yaseWits kwaye siyaqonda into yokubana kule minyaka igqithileyo bekhona into yokubana igxekwa kabukhali baze bathi ngamangesi, it remains a colonial monument that is sustaining white supremacy in South Africa. Siyaqonda into yobana mhlambe abafundi abafana nani abathi mhlambe bafuna uqaqa
eqaqambisa amasiko nezithethe yinto leyo mhlambe sizawuthi xa sijonga kwiminyaka eyadlulayo ibizawunyivulelwa kuthiwa it's out of fashion, usazawunxiba umbhaco, ufuna ukuthetha isiXhosa, ufuna ulandela amasiko nezithethe njalo njalo. Ndiyarhalela ukwazi into yokubana njengoko nisungula lo mbutho kule dyunivesithi yeyiphi imicelimngeni enathi najamalana nayo kwaye kokulula kangakanani into yokubana nibe nalo mbutho kwaye nisindleke i-event eqaqambisa inkcubeko? Mna msasazi ndifike sekumnandi ibhotolo ndityibile ke ebhotolweni. Akukabikho nto ndithi mhlawumbi ikhona into eya yasenza ukuba kube nzima ukuba sibe nayo kangokuba nabaphezulu bayikhuthaza lento ukuba sikwazi uba siphuhlise inkcubeko yethu nesintu sakwantu. Inhle kakhulu loo nto. Ndiyafuna ukuza kuwe kubafundi ingaba mhlambe bakhona abafundi abagxekayo mhlambe ababona ngathi ingathi noko nina nisemva thina siphambili. Sinengxaki kakhulu sisi yolutsha oluthandayo kakhulu izinto eziselwayo ezifana notywala. Ngoko ke xa sesigxela kakhulu kwizinto zesiXhosa umzekelo sixhensa, sityityimba, sisombela baye bayibone loo nto ingathi yinto mhlawumbi engesekho kwifashion kwixesha langoku. So yimicelimingeni enjalo esisidibane nayo nabantu msasi abangakwaziyo ncam ukuba ngaba kompelwa kanjani, kuxhentswa kanjani, zizo zinto esisijamelene nazo. Yazi mina umuntu xa ithetha ndiyathanda into yobana ndiphulaphule ndingava ndithi hayi bendive ngathuthi kuthe ngokugigimba athi khawuthi nje kancinci. Alala ay Eke gigimba Mxhosa. Uthetha izinto ezibaluleke kakhulu apha into yokubana phakathi kwemicelimngeni abafundi abajamelene nayo yinto mhlambe babe bakanti bazibandakanye nokusela utywala. Ndiyarhalela into yobana kwi-conversations zenu xa nidibane niye nidibane mosa niphelelanga ekwenzeni events. Ndiyarhalela ngemiba enithi niyikhankanye nithethe ngayo kuba mhlambe umuntu xa izawuthi mhlambe enitheni iXhosa Union, Xhosa Cultural Union uzocimba nithetha mhlambe ngamasiko nje kuphela. Ndiyarhalela ukwazi into yobana xa senihleli phansi ke ngoku nithetha-thethana ngeyiphi imiba engundoqo eniyichaphazelayo. Siyabaliselana iintsomi kuba zizinto ezazikade senziwa kudala ezo. Kwaye siyafundisana ngamaqhalo, siyafundisana ngembali yekumkani zethu ezisempuma koloni ukubana ngaba thina sizazi ukubana ngaba singobani kwaye siyaphi. Zezona zinto ke esiye sigxile kuzo kakhulu ezo. Umombelo sibumbane sibonisane ukubana ngaba yena ngusisi wam nandingubhuti wakhe. Zezona zinto uthando nobumbano ngamandla. Ndiyarhalela kwaye unisixelele into yobana njengoko ningabafundi bale university ndiyaqonda into yobana mhlambe kwi-curriculum yenu anifundiswa mhlambe ngezithethe namasiko kodwa ndiyathanda into yobana nicazisela ababukeli bethu into yobana nihlanganisa njani izifundo zenu nokuba nizazi kananjalo. Siba nendibano msasazi ngoLwezithathu sibiza ngoba yibuyelembo Wednesday. Apho senza zonke ke ugxa wambe sezithithile izinto sizenzayo siyadibana ngoLwezithathu senze yonke lento ayitshoyo. So ndiqinisekile nabazali bayazingca bathi abantwana bethu. Kwaye ke ngoku sifuna ukubana ngaba abazali bayazi ukuba kunzima kakhulu umsasi xa sesifika apha akho mzali wakho akukho sapho lwakho lulapha. Sifuna ukuqinisekisa abazali ukuba xa abantwana babo befika apha baze kufumana ikhaya labo lesibini. Siyaqonda into yobana mhlambe izinto zenkcubeko zizinto bezikade vele njengoko nina natsho ngaphambili uba bezinyevulelwa. Nenza ntoni okanye yintoni engenye enirhalela into yokubana ingenziwa kuMzantsi Afrika njengoko nina sele nilithathile inyathelo lokuba nize nawo nomxholo othi ibuyambo mzontsundu? Zeziphi mhlambe ezinye inzame eningarhalela urhulumente noluntu ngokubanzi luyenze ukuqinisekisa into yobana le mbali ayisilahlekeli kuba kaloku xa ingabaliswa njengentsomi xa singazibalisi zizawulahleka ii-generations ezizayo ziphulukane nale nkcubeko. Zeziphi mhlambe ezinye inzame eningarhalela uluntu jikelele lukwazi into yobana luzenze? Enkosi kakhulu umsasazi. Singathanda ukuba okokuqala izinto wona imibono sinayo nto nje eliqhosha lingenantunja yiyo into esibethayo kakhulu. Uba singafumana inkxaso sikwazi ukuba sihambe kwizizwe ngezizwe sibakhuthaze oogxa bethu ukuba kanti masiphuhlise le nkcubeko yakwantu. So nifuna iqhosha elingenamtunja icacise liqhosha mhlawumbi omnye umntu akazuyiqonda ncam kuba uzothi untsokothile iqhosha imali xalela uba sifuna imali ukuze sihambe kumazwe ngamazwe.
enye into endinokongeza kugxa wami kukubana ngaba ngaphezu kwayo yonke into sifuna i-guidance, sidinga i-guidance. Silulutsha siyalangazelela, siyafuna ukufunda ngamasiko, siyafuna ukufunda ngesiXhosa sethu esisulungekileyo. Thina ke ngoku sithi si-challenge i-youth engaphezulu kunathi ukubana ngaba ifunde kakhulu kunabo abaphezulu kunabo ukwenzela ukuba nathi sizawuncanca apha kubo. Ngaphezu kwayo yonke into sidinga i-guidance, sidinga inkxaso, sibonakalise ukuba sihamba endleleni eyiyo. I-guidance ligama elikhulu ewengeza kwaye ke msasazi singakuvuyela kakhulu kuba neenkosi ezisempuma koloni sikwazi uba zize apha eVets University zizobona le nto siyenzayo nomdla wayo. Ninakukhuluma nxa kakhulu ke xa sithe sinomsitho wethu eVets University beza abasenqandu bazobona ukuba senza ntoni kanye apha, siliphuhlisa kanjani na inkcubeko yakwantu apha eVets. Ndiyayithanda kakhulu le nto ndiyikhankanyayo. So xa ndijonge lo mboniso eniselweni wenzile ningatsho into yokubana mhlambe noko kukufitshane phambili? Kukufutshane phambili kakhulu sisi, kukufutshane phambili. Sesiqalile ngoku kwaye asizuba sama ngoku, akho kwanto ngoku eyakusivimba ekutheni sibheke phambili. Ndiqinisekile nabanye abafundi okanye ogxa benu bayarhalela into yokubana nabo bazibandakanye nale nto niyenzayo. Mhlawumbi ingaba nifumaneka phi kumakhasi onxibelelwano nakwingcombolo ezithe? Sifumaneka kwi-pages zethu, social pages zethu, siyi-Vets Xhosa Society, sikwi-Vets Excas. Siyafumaneka ke incoming chairperson ye-Xhosa Society. Incoming, yes. Yena ngu-deputy chairperson incoming. Siyafumaneka kwinombolo zethu i-0655 9875 87. Nami ndiyafumaneka ke ku-066 461 4165. Ndiphinde ke ndifumaneke naku-Facebook uSange Mhluzi, naku-Instagram nguSange Mhluzi. Masimame ngazibini ngenene uthe xa uthi eyona nto niyidingayo yi-guidance kwabo babe ngaphambili. Ikhwelo ke lityala, siyathemba into yokubana iikumkani nemboni ezithe zamamela ngoku zizawusabela kuba into engamandla kukuba xa ningabantwana kube khona ome ngaphambi kwenu anikhanyisele isibane ukuze nibe kanti niyafika apho nibhalele khona. Sibamba ngazo zozibini Ekhaya Jikelele kwaye ke siyacamagusha kwizihlelo ezintle sithi nakwindlela zenu kuyo yonke iminqweno angakungafezeka kukhanye. Siyabulela kakhulu sisi. Right, imbukeli Ekhaya Jikelele abo ke besincokola nabo basuka pha kwiXhosa kwi-Vets Xhosa Cultural Union besixelela banzi ngomsebenzi omhle abawenzayo pha kwi-University yaseVets. Kanti ke mbukeli masithi qhwi pha evenkileni kusekuninzi esiniphathele kona apha Ekhaya Jikelele.
Ukanti ke mbukeli wam mandiphinde ndikubulise kwakhona incwadi kaIindaba ethi kwanobuhle overcast icancatha kuhambo olubuhlungu lweelokishi ezingathathelanga zaseMzantsi Afrika. Le ngqokelela yemibongo izoba umfanekiso ocacileyo nongagungqiyo wokungabikho kobulungisa kwezentlalo nezoqoqosho nokuthe gqolo ukuthwaxa ezindawo. Oku kunento yokwenza nelifa okanye umqela wocalucalulo kunye nokuphoxeka ngexesha ledemokrasi. Ukuthetha ngakumbi ngale ncwadi sithetha naye ke uIindaba Bhili, masikubulise sikwamkele enkqubeni Ekhaya Jikelele. Ndizibulisele msasazi kunye nababukeli kwinkqubo Ekhaya Jikelele. Bhuti uthetha noNadia wakwaDambuza. Before siqale ke singene encwadini yakho ungakhe mhlambi usithele gqaba before singene kumxholo singene ngaphakathi incwadi usigqaba ithini isihloko sithi kwanobuhle overcast? Isihloko sencwadi yami ethi kwanobuhle overcast incwadi yami yemibongo yesiNgesi ethetha ngenhlalo yalapha kule lokishi ndihlala kweya kwanobuhle nento endithi ndidibane nazo endizibonayo nendiziva kum ngaphakathi nabantu izinto abandibalisela zona okakhulu ingaloo nto ithetha ngaloo nto ba ukwanobuhle overcast. Yintoni eyakhuthaza uba ubhale le ngqokelela yesobe kwaye usifumene njani esi sihloko sale ncwadi? Eyona nto indikhuthazileyo okay mandiqala apha msasazi le ncwadi ndandisenza i-masters zam eRhodes University kwi-creative writing. Imibongo emininzi ke lapha yiyo eyayikwi-thesis yam leyo ndandiyenza khona eRhodes. Ndathi xa ndigqibile ke ngoku ukwenza ezo masters eRhodes ndahlala ndajonga uba ndingenza ntoni ngalo msebenzi bendiwenza pha kuba okakhulu ubujonge intshisakalo endithi ndiyifumane ngendlela izinto ezenzeka ngayo kwiilokishi zethu zabantu abamnyama okakhulu kule ke mna ndihlala kuyo. Ndabona uba mandiyikhuphe ke ibe yile mibongo ilapha kule ncwadi ethi kwanobuhle overcast. Le ncwadi yahlulwe kabini, elicala lixubusha imiba engentlalo kwezentlalo zinezoqoqosho yaye enye igxininisa kuthando nomculo. Ingaba ungakhe usixelele ngokubaluleka kwale mixholo emibini kulo msebenzi wakho? Msasazi, kaloku ubomi esibuphilayo nangona ke bujikelezwe okanye bungqongwe intlalo ebuhlungu kwiilokishi zethu kodwa ke nothando lukhona, indlela thina bantu esithandana ngalo nam ke indlela endihlelisene ngayo nomngani wami endihlala naye nezinye izinto nomculo okwakhona yenye yezinto ethi indenze ndibe nentshisakalo ngamandla apha ekubhaleni le nto kuthiwa kuku-influenswa umculo ngamandla okakhulu umculo lo kuthiwa ngomngqungqo okuthiwa yi-jazz nomculo wamarasta nguwo ke othi undihlohla undityhale ngasemva kuphume eminye imibongo. Siyabona izobe sakho sihlala siqwalasela imingeni yenhlalo nezoqoqosho abajongene nayo abantu abamnyama abangathathi ntweni. Ingaba umbongo ubona njengendlela yokuzilungisa nokwazisa ngale miba? Msasazi, kaloku kuzawufuneka sikhumbule into enye ba singabantu especially singababhali kunyanzelekile okanye kunyembelekile into yoba into esidibana nazo nesizibonayo sibhale ngazo ngoba kaloku uxanduva lethu kukubhala ngokwethu amabali wethu ngokuba asiwabhali ngokwethu kuyawufika abanye abantu bawabhale ngendlela yabo. Ezepolitiki ke umntu ohlala kweli lizwe nomntu ke okhathalayo zezinye zezinto ongakwazi uzibaleka esithi sidibane nazo mihla le ukunyuka kwamaxabiso epetroli ukutya ezo nto zichaphazela thina okwakhulu singabantu. Andikwazi ke uzibaleka ezo zinto zizinto esiphila nazo njengombhali ke funeke ndithi xa ndinentshisakalo ndiyikhuphele ephepheni loo nto.
Xa sijonga kweminye yemibongo yakho Ayanda, ubuyile ngumbongo onamandla kunye nobuhlungu kule ngqokelela yemibongo. Ungakhe usichazele ngoko kuthe kwakhuthaza okanye kwaphembelela ukubhala kwesi siqwenga? Uphi umbongo lo uthi ubuyile? Yes. Ukukhula kwam ke apha eTinarha kwakwizixholo-xholo okakhulu zepolitiki phakathi kombutho we-UDF nombutho we-PAC kwakuthiwa ngama-Afrika. Ubuyile ke ngubhuti endandimazi owathi wabulawa kabuhlungu, wathi ngemini angcwatywa ngayo ababembulela abantu baphinda bayomgrumba selengcwatyiwe bamtshisa. Loo nto ke yandihlala kuba isandihleli namhlanje indijikeleza. Lo mbongo ke usukela apho lo mbongo uthi ubuyile. Kule ncwadi yakho ithi kwanobuhle overcast, ingaba zikhona ezinye imbongi okanye ababhali abathile abathe banegalelo kwisimbo sakho? Hayi, bakhona msasazi. Nangona incwadi yona le ibhalwe ngesingesi, kodwa abona bantu bandikhuthaza emoyeni ngokwasekubhaleni ngababhali abangasekhoyo. Umzekelo abafana no-JP Solilo, nomama uMinazana Dana, notata uMqhayi noJolobe. Bona ke bahlala benkenteza njengomuntu othanda ukufunda, benkenteza. Nosiba lwam ke ulive lukekelela ngakumazwi wabo ngabo. Abale mihla kababhali kwababhali abafana nomthunzikazi Mbungwana noSimphiwe noluchungu. Ndithi xa ndifunda bona ke nabo baba negalelo ngamandla, ngoba ke ungumbhali funeka ubafunda abanye ababhali ukuze nawe kaloku ezakhe incwadi okanye imibongo ifundwe. Phambi koba ndikukhululeke Ayanda, ungathi yeyiphi eyona nto ingumcelimngeni okanye engumvuzo ekubeni yimbongi kwihlabathi lanamhlanje? Ndingaya kweli cala umzekelo loba ngumvuzo kuba ngumbhali okanye imbongi. Into yoba into ehlala ithethwa kuthiwe ke umbhali noba sowalishiyalo eli kodwa imisebenzi yakho yona iyawuhlala ihleli. Laa nto bathi umbhali akafi. Abanye ke bathi xana beyijikeleza ngokwazenkolo bathi inyanga alifi, ngoba kaloku uyawuthi ngoku sowungekho umzekelo kwanamhla sisathetha ngootata uMqhayi noJolobe, kodwa bona basekho emhlabeni, imisebenzi yabo isavuselela abanye abantu. Yenye ke yemivuzo ethi ba xana ungumbhali ilizwi lakho lawuhlala likhona. Wena ungathi zeziphi mhlawumbi imbongi ojonge kuzo okanye ufunde lukhulu kuzo? Ngaba besendibabizile ngoomama uMinazana Dana, ngoo-JP Solilo, ngootata uMqhayi, ngoJolobe. Ezangoku imbongi ngomthunzikazi Mbungwana noSimphiwe noluchungu nomxolisi Nyezwa. Ngabona babhali ke abo endizijikeleze ngabo. Umntu omhlambi onomdla wokufumana le ncwadi angayifumana ndawoni? Ukwanobuhle overcast uyafumaneka kwilantuka kwii-bookshops ezikhoyo. Ukuba ayikho ke ungakwazi ukuthi udibane nam, umntu adibane nam. Iyafumaneka nakwi-publisher yam i-Deep South. Okakhulu ke kuba ke sine-internet ngoku uyawungena koGoogle uvele nje ucofe kwanobuhle overcast, iza kukhokhela ke yena uba ungayifumana ba ke umntu akazanga kum. Okay, so ikhona i-PDF version mhlawumbi endingayifumana efowunini yam? Imelezekile bikhona. Hayi ke kuhle, siyabulela Ayanda ngexesha lakho nokuthi uvuke kaloku uzohlala nathi apha ekhaya Jikelele. Enkosi kakhulu. Ndiyacamagusha, ndiyabulela kakhulu. Ewe ke. Lowo ke besithetha naye nguAyanda Billy nobesincokola naye ngencwadi yakhe ethi kwanobuhle overcast. Makhona siyayiqwela ngoku. Suphosisa. Ixesha lutsha. Suphosisa sekufika ngexesha ke singathetha kuse kaloku thina sihleli. Hayi, ubuhamba wedwa mna ndiyasala. Kodwa ke masibambe ngazo zozibini kuni nonke apha ekhaya nithe nenzidinga naba kunye nathi apha ekhaya Jikelele oko nithembekile kwiyure yokuqala ukuzothi ga kule yure xa siqongqotha sikhona kwakhona ngomso. Ekuseni. Ewe. Ngela ntsimbi.
mabavuke nathi ababukeli kwaye ke mbukeli ungasindwendwele napha kumakhasi ethu onxibelelwano sikhona ku-Facebook @SABC Ekhaya Jikelele. Uba ngabe uyasikhumbula angamthumela I miss you, so responda back sithi we miss you too. Sikhona siredi. Khumbula ke mbukeli wami sikhona apha kunomyayi wakho ku-SABC Plus. Ungadownloada ke i-app yakho imahala uhlale nathi ngalo lonke ixesha. Siyakuthanda ngenene kamnandi.